morning, kesayangan Mami. Ini namanya AA, B, C, C, dan Dede. Bilang good morning kakak-kakak. Good morning papi mami. Ini lagi namanya Bluesy sama Green Tea. Halo, sapa-sapa dulu. Bluesy-nya lagi mau bobo, Green Tea-nya juga. Halo Yuyu, Mayuyu yang unyuk-unyuk. Masih kecil, belum 1 bulan. Ini namanya Yiyi sama Yoyo. Yoyo. Good morning, good morning, good morning. Halo, ini namanya siapa? Kakak Ciki. Ini namanya Yaya sama Batman. Ini namanya Yeye. Itu namanya Besti. Yang di sana adalah namanya Tosca dan Golden, tapi dia lagi bertelur. Oke, kakak-kakak.